phakathi kwenkundla kezakwenziwe zakwamjao malume kugqityiwe phakathi kwalenkumba kamama cama sihlwele sihle uthandazile bavilo nomzuma kufa hlangasi umthandazo ubuthandaza kumalume cama hlekazi omhle insika yamanyange masicama kushedi xa sisithi phakathi kwenkundla kamama kugqityiwe sakunkundlela amandla ke ngoku inkundlela uqhuko masicama kushedi inkundla ehlakade masicama kushedi ukuzicengeke funeka ukwatha umama azokwazi uthwaba amandla katata masicama kushedi le inkundla enothando inkundla enimba inkundla engathi iqumbithi igqalekisa masicama kushedi sizothe enkosi phakathi kwenkundla kamama sihlwele sihleke sakwamiya sihlwele sihleke sakwarhadebe sakwamthimkhulu somafuza afuneke sobhungale masicama kushedi phezu kwesandla esihle samampoto sothahla sondayeni songqungqusha hlaba ngobubende daphile ndamasechawe mdangetshiwo khawuntabhotomani masicama kushedi wayixoga untsabatsala bentonga sithe nkosi nathi masicama kusha konke amagqirha sawuphakama camakho uba umcirha kwazi usikhule sekunkundla katata kulapho sawuthi sixoxe sibhongose sitshisa ithambo sicelele ndlela ba umcirha sigoduke Tama.